Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Kru seumangat keu mandum bansa lôn meusigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Uroe nyoe lôn ateueh nama Presiden Aceh, GAM Independen, dan Penggerakan DCRRA menyatakan sikeup nyang kreueh mengecam keras kepada pihak-pihak yang meletakkan foto almarhum Teungku Paduka Teungku Hasan di Tiro, Allah yarham, dan peletakan foto Teungku Abdullah Syafi'i almarhum sebagai Panglima Rayeuk, Panglima Prang Aceh Merdeka, Al-Syahid, bak Partai Gerindra dan partai-partai pat mantong, alkhusus Partai Gerindra yang baru terjadi peuduek foto almarhum dimiyueb daripada lambang daripada Gerindra. Nyoe saboh pelecehan nyang paleng rayeuk, nyoe penghinaan nyang paleng menyakitkan yang dilakukan. Maka, sehubungan dengan itu, kami meminta para pihak segera meminta maaf kepada seluruh bangsa Aceh. Dan kamoe mengecam keras pada Muzakir Manaf, Malik Mahmud yang membiarkan foto almarhum diletakkan di dalam ruangan musyawarah Partai Gerindra di Aceh. Dan kamoe pun mengecam kepada pihak-pihak partai manapun yang meletakkan foto almarhum para pejuang-pejuang Aceh Merdeka yang ka syahid maupun yang mantong udeb untuk kepentingan politik, partai politik, untuk kepentingan jabatan oleh para pengkhianat-pengkhianat Aceh Merdeka di Aceh. Dan kamoe serukan u mandum bansa Aceh untuk menolak kepentingan-kepentingan politik di Aceh yang hana hubungan dengan kepentingan politik ideologi Aceh Merdeka. Dan kamoe meminta u mandum bansa Aceh untuk mengecam bersama-sama, baik di luwa nanggroe, dalam nanggroe, u mandum bansa Aceh cok momentum ateueh keujahatan nyang dipeulaku, penghinaan terhadap Paduka Allah yarham Teungku Hasan di Tiro nyang geutanyoe peumuliakan beuluwah kubu bersama para syuhada nyang laén, dan kepada almarhum Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i nyang geutanyoe bangga-banggakan, dan hana saboh statement daripada beliau yang menyatakan mendukung daripada perdamaian MoU Helsinki dan mendukung daripada sambung jaroe Indonesia di Aceh. Justru seubalik jih, almarhum para pejuang-pejuang Aceh Merdeka menolak kehadiran penjajah dan pengkhianat di Aceh yang merajalela. Maka oleh sebab nyan lôn sampaikan kepada mandum bansa nyang na di Malaysia, pat mantong di nanggroe luwa, baik di perantauan dan alkhusus di Aceh, untuk menolak kepentingan-kepentingan partai politik di Aceh dan tanyoe boikot partai-partai politik di Aceh uroe nyoe. Dan geutanyoe talakée ketegasan, kejelasan, kepastian hukum terhadap perdamaian RI dan GAM dimiyueb Malik Mahmud. Dan geutanyoe hana tateurimong perdamaian nyang menyerah di dalam NKRI. Karena persoalan Aceh kon milék seperti Malik dan Muzakir Manaf, tapi Aceh milék bansa Aceh bansigom donya. Geutanyoe punya hak untuk menyatakan hak kemerdekaan Aceh di tanoh ie droe. Maka oleh sebab nyan, kamoe meminta RI untuk memberi jawaban, jawaban politik ideologi terhadap RI dan Aceh, dan menyelesaikan persoalan-persoalan Aceh secara independen. Karena kamoe hana lé meupercaya kepada Malik, kami tidak percaya lagi kepada Malik sebagai wali nanggroe, dan kamoe hana lé meupercaya kepada Muzakir Manaf sebagai panglima GAM. Dan penyelesaian Aceh, kamoe meutarék mandat dari pihak-pihak nyan dan kembali persoalan Aceh bak bansa Aceh secara utuh. Dan kamoe ingin mengangkat kembali isu perjuangan Aceh Merdeka. Karena sebagai Aceh yang merdaulat dan hak bagi seluruh bangsa untuk menyatakan diri kemerdekaannya. Dan lôn sampaikan kepada seluruh bangsa Aceh, mari berjuang kembali untuk memerdekakan Aceh tanpa dengan kekerasan. Kita lakukan dengan bentuk non-violent, tanpa kekerasan. Kita menggunakan hukum internasional yang dibolehkan untuk bangsa menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka ateueh tanoh ie dan mempertahankan hak kemerdekaannya ateueh negara Aceh yang merdaulat. Dan selanjut jih, lôn serukan kepada faksi-faksi nyang na di luwa nanggroe, al-khusus ASLF, untuk terus-menerus membawa isu kemerdekaan Aceh di internasional. Dan kepada faksi-faksi lain yang gohlom menyatakan sikap terhadap kejahatan yang dilakukan oleh Partai Gerindra dan gerombolan-gerombolan pengkhianat di Aceh, maka kamoe meminta dengan tegas, baik nyan Yusra Habib, Gurée Rahman, Musanna Tiro, Istio Asnawi, untuk mengeluarkan sikap yang keras yang sama terhadap kejahatan yang dilakukan oleh para pengkhianat-pengkhianat di Aceh. Maka oleh sebab nyan, bansa Aceh harus cok sikap untuk mengusir para pengkhianat-pengkhianat yang mengkhianati perjuangan Aceh Merdeka. Memberi pengadilan rakyat untuk bék lé tapeumulia, bék lé tahargai, bék lé taundang dalam undangan-undangan sosial dalam masyarakat. Baik nyan kenduri maulid, baik nyan kenduri ureuëng kawin, baik nyan kenduri peue mantong. Dan bék lé taundang dalam mandum kegiatan budaya, kegiatan adat istiadat bansa Aceh, keu pengkhianat-pengkhianat nyang ka mengkhianati perjuangan Aceh Merdeka. Dan lôn apresiasi keu ASF yang telah mengeluarkan pendapat dan sikap keras menyangkut dengan perihal yang telah dihina, direndahkan sosok Wali Teungku Hasan di Tiro bersama Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan. Dan lôn apresiasi keu bansa Aceh yang telah mengeluarkan sikap yang sabat. Ateueh sikap nyoe kheueh geutanyoe jeuet tacok momentum untuk taangkat kembali persoalan Aceh. Bahwa Aceh milék bansa Aceh, kon milék Malik Mahmud, kon milék Muzakir Manaf. Dan geutanyoe tatulak daripada kepemimpinan sebagai panglima maupun sebagai kepemimpinan sebagai petinggi GAM di Aceh. Karena awaknyan telah menyerah dalam NKRI. Karena awaknyan telah menjadi bahagian daripada NKRI. Karena awaknyan ka jeuet keu pejabat RI, awaknyan ka jeuet keu aneuk buah RI. Maka oleh sebab nyan, bansa Aceh tulak mandum kepentingan awaknyan di Aceh untuk meuobok-obok ideologi Aceh Merdeka. Demikianlah tertanda Presiden Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.